Walit-d tura yiwet n tteswira, bla ccek ad tfehmem amek i la yexdem Donald Trump, idegger aɣlif amezwaru n tmurt Monténégro, i da d-tettwalim, lawan mi i d-yewweḍ i wakken ad ṭṭfen yiwet n tteswira di imir-nni aɣlif amezwaru n tmurt-agi Monténégro, d win i da yellan di ṣṣef-nni amezwaru. Wali amek i idegger yiwet n tteswira i da d-yezzin akk i umaḍal, heddren akk fell-as, amek Donald Trump iban-d ula ɣef wudem-is, am akken yerfa, ur s-yeǧǧi ara i wakken ad yeṭṭef amḍiq-nni amezwaru, idegger-it d adegger, tban-d mliḥ di tteswira-agi, i wakken ad d-yekcem netta d amezwaru, i wakken ad yeṭṭef tteswira-agi d netta di ṣṣef-nni amezwaru. Aɣlif amezwaru n tmurt Monténégro d Dusko Markovic, s ucmumeḥ yeḍsa-d, yefhem yakan ayen i d as-d-yexdem Donald Trump, mi d at-idegger, am akka tettwalim ihi tteswira-agi, yeḍra-d wannect-agi iḍelli di temdint n Bruxelles.